I dlatego ja nie mam kota. Koty to są pieronowo dziwne zwierzęta. Trochę straszne. Trochę jakieś takie... jak z horroru. Trzeba pamiętać o tym, że łaziły po świecie już jak nas jeszcze nie było tu, gdzie jesteśmy. W sensie w Europie. Wiadomo, służyły faraonom, rzucały klątwy i tak dalej. I to jest trochę przerażające. Zasadnicza przewaga psa nad kotem jest taka, że pies jest głupszy, a kot jest mądrzejszy i bardziej wredny przez to. Łasy na pieniądze. Nie, Elsa? Nie no, ja tam się zesrałem już ze strachu. Taki kot w sumie nigdy nie wiadomo co myśli. Niby patrzy tak tempo gdzieś tam w przestrzeń. Tak naprawdę nie wiadomo na co on tam patrzy. Są teorie, które mówią, że gdzieś tam widzi jakieś demony straszne. Generalnie widzi to, czego nie widzi człowiek. I miejmy nadzieję, że to nie jest prawda. Nie, Elsa? No tak. Z drugiej strony kot jest fajny, bo jak nas boli, to przyjdzie i tam się położy, gdzie nas boli w ogóle. Wyskoczy z 4. piętra i nic mu się nie stanie, znaczy nie powinno. Gryzie i drapie, to jest zasadniczy minus. Jest tajemniczy i trochę jak pradawna bestia. Zrobimy test. Pa, Elsa. Niby leży znudzony i nie ogarnia kuwety, nomen omen. Ale antena pracuje, także cały czas gotowy jest do ataku. Niby ma takie śmieszne, puchate łapki, a poderżnąłby wam gardło, udusił ogonem, zagryzł paszczą. Jednym słowem, bestia nie z tej ziemi.